heures, madame, et ce sera fini. Encore un petit peu de courage. Je souris vaguement, cette femme qui toute la nuit s'est occupée de moi. Je suis épuisée et j'ai envie de dormir. 5h15. Te voilà enfin. Et c'est un véritable cri qui s'échappe quand l'infirmière accoucheuse dit « Regardez, madame, c'est un garçon. Ton papa m'embrasse, nous sommes heureux. C'est le plus beau cadeau de fête des pères que nous puissions lui faire ce 14 juin. » Dans notre chambre toute illuminée de clarté, je te regarde dormir. Moi, je n'ai plus sommeil. Tu es enfoui dans cette brassière que je t'ai tricotée. Tu es si petit, si fragile, tout fripé. Et pourtant, tu m'en imposes. Je laisse les infirmières s'occuper de toi et déjà je t'entends souvent pleurer. Tu n'aimes pas le bain. Tu es si bien dans tes vêtements qui te tiennent chaud. Je suis soucieuse de ton refus de prendre le sein que je t'offre pourtant si généreusement. Je suis jalouse du biberon d'eau sucrée que tu avales si goulûment. Ah, tu peux dire que tu nous auras fait passer des nuits blanches. Et ce qui m'affole, c'est de ne jamais savoir pourquoi exactement. Nous nous habituons vite l'un à l'autre. Et déjà, tu me connais mieux que moi. Tu sais me charmer, me sourire et gazouiller de ta plus belle voix. Et quand je veux t'enregistrer, tu ne dis plus rien. C'est toi qui décides. Plus tu grandis, plus tu me fais peur. Tu es un vrai petit dur, tu t'élances sans pouvoir t'arrêter et je me précipite pour te freiner. Tu le savais, tu as gagné. Tu grimpes ces 13 marches, mais je reste au pied de l'escalier et te supplie de descendre. Tu ris et fais le clown. Je détourne mon regard, j'abandonne. Tu t'affranchis, mais mon cœur n'a pas fini d'être surpris. Tu montes sur les fauteuils pour regarder par la fenêtre. Tu es instable, tu vacilles et mes bras se tendent. Je me fâche, j'aurais dû t'en empêcher plus tôt, mais j'ai permis une fois et je ne peux plus reculer. Tu ouvres mes armoires et toute la journée, tu me répètes « fermez », comme c'est amusant. Et moi, je ne sais plus où mettre les pieds. Tu adores ton compagnon, ton chien. Tu ne supportes pas que je le réprimande. Tu en as du chagrin. Tu mets tes bras autour de son cou pour lui donner un baiser. Il est vraiment privilégié. C'est vrai, vous jouez beaucoup ensemble, mais comme vous êtes encore jeune, vous ne savez vous contrôler et nous sommes obligés finalement de vous séparer. Choupette, notre chatte, ne demande que sa nourriture et son fauteuil, mais tu ne peux pas la laisser en paix. Tu la poursuis en poussant des cris d'Indien qui affolent et tu lui tires la queue, bien sûr, chaque fois que tu peux. Là aussi, je dois te réprimander. Tu manges bien, mais manger et jouer pour toi, ça ne fait qu'un. Un cube pour une cuillère, la maison est terminée et l'assiette est vide. Mais chaque repas réclame un nouveau jeu, une nouvelle distraction. Tu adores jouer dans l'eau et presque chaque soir, la salle de bain n'est plus qu'un gigantesque capharnaüm. La mousse et les bulles recouvrent tes mains et ton corps de paillettes argentées. Tu attrapes le cornet de la douche pour parler comme au téléphone. Enfin, tu me laves et je te lave. Ces minutes-là sont toujours trop courtes. Et c'est avec de gros sanglots que tu acceptes le pyjama. Demain nous recommencerons. Tu as toujours été très sociable, trop même. Mais à présent que tu grandis, tu regardes les gens différemment. L'approche est froide et tu serres très fort tes petits bras autour de mon cou. La glace est cependant vite rompue et c'est avec joie et sourire que tu te fais de nouveaux compagnons. Tu adores la musique, non pas ces chansons enfantines, mais ces chansons rythmées et cadencées sur lesquelles tu danses très volontiers comme les jeunes de notre époque. Déjà, tu fredonnes et bientôt, nous chanterons ensemble. Ferons-nous de toi un musicien ? Tu sais, sur toutes ces lignes, tu as adoré beaucoup de choses et ce ne sont pas les seules, mais ce qui, par-dessus tout, te met en colère, c'est qu'on te contrarie. J'ignorais qu'il me faudrait tant et tant de patience et de temps, car en plus de tout, tu ne veux presque pas dormir. Dormir, c'est mourir un peu. Et tu ne veux rien manquer de la vie. Tu explores chaque centimètre, comme si c'était la terre, et chaque centimètre est ton univers. Mais le plus merveilleux, c'est quand tu me tends les bras pour que je te prenne. Au début, tu me prenais chaque fois au piège. Ton seul désir dans ces gestes, c'est d'accéder à l'inaccessible et non me faire des câlins. Mais à présent que tu es plus lourd, je réfléchis à 2 fois avant de te prendre dans mes bras.
Tu n'es plus un tout petit bébé. Et sur 22 mois qui se sont écoulés, nous avons traversé beaucoup d'étapes. Celle-ci n'est pas particulièrement facile, mais comme les autres, nous les traverserons pour en atteindre d'autres et d'autres encore. Nous avons nos périodes de calme et de grand amour, mais aussi nos périodes infernales où tu touches et tu ne fais que ce qui est interdit. En 2 heures de temps, tu as épuisé toute ma patience, et c'est de grand cœur que je quitte la maison avec toi pour aller prendre l'air. Oh, ce n'est pas particulièrement reposant pour moi de te pousser sur ces trottoirs inégaux et ces bas-côtés de la route, mais ça me défoule quand même. Nous rentrons alors à la maison avec d'autres dispositions et du courage en plus. J'ai parfois besoin de retrouver un peu de solitude, de nous séparer. Je ne te retrouve que mieux disposée, plus souriante. Tu es toute notre joie, notre fierté, notre bonheur, notre patience, notre colère aussi. Tu sais nous charmer et nous fâcher. Et quand tout le monde s'y met, il vaut mieux te mettre couché pour retrouver quelques instants de paix. À mon avis, fermer la porte quelques minutes, 1 heure ou 2 heures, vaut mieux que de faire des petits Jonathan, Grégory et autres, des petits enfants martyrs. Mais surtout, je voulais encore te dire que de toutes les histoires, ma plus belle histoire, c'est toi. Et même si dans toutes ces lignes, il n'y a pas un peu de poésie, dis-toi bien que c'est les miroirs de notre vie et que la poésie, ce sont ces mots qu'on dit tout bas, ta main qui cherche la mienne, tes yeux qui m'interrogent, tes mots qui m'appellent. Ce sont toutes ces choses que l'on ne sait écrire. Je suis heureuse de t'avoir donné la vie et d'essayer de te guider. Et même si la tâche est longue, je ferai de mon mieux. Car si dans notre monde, la violence est gratuite, l'amour aussi.